Qab tshaj lawm, peb ua qaub noj qab tiag tiag hnub no na. Peb tus nyab, peb tus nyab ua qaub peb noj. Cov no ces peb yuav tuaj tos noj qaub xwb lawm. Loj ntxiv. Peb yog kuv niam, peb yuav tos noj qaub, nyab ua qaub peb noj. Tus nyab no txawj ua qaub heev. Leej twg nqhis qaub no tuaj peb ua, tuaj peb tus nyab no ua noj qab heev na. Thiab aub tom nkawd. Tus nkawd tus qab tshaj plaws. Yog tuav lej pliag ces twb muaj quas li no. Ntxim qab heev, tais no qab tiag tiag, nkawd tseem mus de txuj lom tuav ua ntej. Tuav ua ntej xwb nkawd tseem muab qhaub poob, muab miav ua qab yuav ntxim tias qab tug no tiag. Qhaub poob qhaub piaj ces fawm na. Peb hnub ib qho lawv tias mus tsom es, yog peb ua tau qab, qab tiag lawm. Caw ib tsoom phooj ywg tuaj nrog peb noj qaub na. Hnub no peb cov mos nyab ua qaub noj qab tiag na, qab tiag tiag na. Yog leej twg xav noj qaub tuaj, tuaj nrog peb noj na, tuaj peb ua, tuaj peb sawv daws noj na niam tais. Na, qab tshaj plaws li. Niam nyab tuaj. Qab heev, niam tais noj qaub tshaj. Cov phooj ywg na, tus nyab pem no tseem tsis them, tseem noj them. Yog, tsis tuaj noj. Tus no yog tus tuav hwv si laws li. Ab, tus no yog kuv ob tug me ntxhais uas hwv si laws na. Qab tiag tiag, peb coob npaum no li os, peb noj tais no qab tiag tiag lawm. Leej twg nyob qhov twg los nrog peb noj na, ib tsoom phooj ywg na. Tuaj nrog peb noj. Qab kawg li yom. Saj seb, saj, saj. Ua, yog, tshuav koj tus hauv yog. Qab them, nyob zoo. Noj qaub, qab tiag tiag. Koj txhob liab pog no lawm. Yog leej twg xav noj thiab no ces tuaj nrog noj thiab. Pab tuaj txhawb tshooj YouTube no na. Tshooj YouTube no yog tshooj YouTube uas mus rau kis noj qaub na. Kis uas niaj hnub noj qaub ua li maim nyiaj xwb na. Leej twg nyiam ces tuaj caum thiab, ho xav noj los tuaj caum thiab paub tuav na. Paub tuav qaub noj na. Noj qab tiag tiag. Qab tiag nyab. Peb tau noj no txhua txhua hnub. Cov hnub ntxog noj, noj, lawv tuav qaub noj ntxuag mov nyob. Lawv tuav no lawv muab mov nplog, lawv puas noj lam nyob. Los yog wb tias wb noj tom tsev mas tsis qab, tsis coob neeg noj, mas tuaj peb coob coob noj mas thiaj qab. Pom qab nyab, ntsia tuaj ntawm no na. Qab ua tiag nyuam. No qab tiag tiag. Lawv tuav ib tais liab ploog yom. Loj tes no liab ploog ntev ib tog ntau no tav noj dab ntsis. Ob tug nyab noj qab heev, ua ntsis a. Qab tiag. Qab tshaj plaws. No na, aub no na, qab tiag tiag, kua txob liab vog no na. Noj qab heev na. Hnub ib lawm twb tias kom mus de mus de, noj tias laj ntsis na. Hnub ib kuv tsis xyeej kuv yuav ib pob laj ntsis tiag. Tsis ntsis koj noj tsis, ib laj los twb tsis zoo noj. Cov kua txob no tshuav ntsis heev. Nyab tab wb cov qhov me ntsis zoo kua txob kom tsuag tab ho laj yog cov loj zog ib mos. Es tab ntsis laj ntsis kiag. Laj ntsis kiag hlo. Ces ua zog tsis de ces noj ib leeg ib lub los rau lawm ntsis. Koj cov ib txhis koj laib tuaj, koj tsis tuaj lus ces laib cov tom koj ne.